Gati ya baraibe sekta ya abana bodaboda kurwa sorogongo rwa masabano thime county Nyamira nigo banyora ogosegetwa no bosemia na megerio enchira babwente gutumeka sekta yueli kwagendereria okwana asegekarekyo no mura okwana asegekarekyo umura intenenda we sekta yo kurwa se county ya Nyamira nigo nyarakobaga kobolia bantu abo gusabarundi abe chipigipigi kobwatia amachiko apara nabo ikoba namasikani chinga kebagenderete enemiremo yabo yabotambe boigo nigo banyakaba gosemi banyakaba kweli kensi murubelio sha elio banyakaba konyora obokonyi chinga kebarabwatira nigwe nimibasukano yepara umuhike ito polikapo kara namange no musangirekano uyu nyarakoba gukubale tamo abaraibe sekta ya bodaboda korwa sorogongo rigarwa Masaba North bakuragwamo no umunyakiri kontinera kurwa county Nyamira asirita Dominic Babu bali nekirenga kyo wesemya na kibaranyara ko bakwegendereria ase sekta ya bodaboda sekta ya bodaboda baye beke biya nande baye turite biya sengenjo na risiki yabo yeri tuko babasokera no musangirikano boigo okirana mona baraibande sekta ya bodaboda kurwa Sinsemo Chinde egati yabo murai we sekta ya bodaboda kurwa sorogongo rwa Nyanza asirita Javet Musoti oli kurwa se county ya Kisii Jared Oirede abo bisabe kyombekeri kyobo serase chibara kya NTSA na boigo no mukonyi wo mubase commander kurwa sorogongo riga kwa kumjua Mungu tulipata kwamba kuna zawadi okwana chinga kicho niko bagendera ko bakobwato ko baseme gucyasaba na bodaboda kwene kibunango twara bale omulembe chinga kibarase emirimo yabo azikorengana mo nabara yabega batu gutera le chinkuma buna okubeka reflector ya bulume yomo cholia obusongo niko kora twinyara kabako kubwatu wegendo batebire una niko babekira machika maikirano ayobaraganya bwatu bubunenchire ya moyo gutinga mulembe egati abana bodaboda bona nerenga montonde bwensi okuru county ende yonsi mwana bodaboda bari kubwatu bosongo nande karogwa chire ko ruisiko no tatwara reflector yaba elipuru ya bosongo turi kubwatu abantu boka batakere kobeka mbali bako kwarara etaoni ya bosongo wanye namanga nechogo yaito ya bosongo go twanchira nanga omogeni ogo cha kurusiko tabasiko na digestika yomutienyi ana chigusiringi ya misini chirichwe lituko wasema bwego niko bwaruru cha sabana bodaboda kwa neki bunango ene kyabali usikabara ibarase cyabisi bunenchire yemo bwego bali kumbolera amagendera mange ayo haraberere barabuka abanyene kwegendereria twaenda state house tukaromo nene bwensi ebinde president ya abegete bak nebiya baka support president yeito to support yo solicitor general yeito to support yo waziri yeito gamba bali toire muna bali bachole korugusia kera muna abana baito endi mbaka to ba support siasa deraja ka siasa kare 2027 aro so abana boda baito chinga kiri tware gotume kwenda go disruptive meeting nini nchierete agende meeting yo anya tutaiti monto tia kwende meeting musangirikano yiga boigo oikiranwa muno chief kurwa sorogongo riga nigagendere ko bagakobolia abana bodaboda kunyaraka bako haka oroboti na nenigoro y'ububi bw'ekigwa cy'estima icyo cyabere kikubwatanirwa muno asobosombi chinga gichiberwa mu abana bodaboda abiga munenchire yamo yo gutolia obubi bw'ekistima nalo kusaba abantu baitu ba bodaboda kimoraro le incident kabireye moko abantu babo kutokera bale SHYH please lile message no mweleo yabona bodaboda abiga niko bagenda ko bagosema ko nekibunango bwate bale amachiko yebahara munenchire yamo yo kwegenderera nabo gusiria agokeania emebasukano yechipara nini zindi viongozi hapo tusaidiane ulevi tuache kabisa na mtu apatie mtoto wa shule ati pikipiki aendesha aenda cause accident si lazima hata cause accident nimpate tu ati mtoto below 16 years ako na pikipiki anaendesha na mwenye pikipiki yako hapo tutazungwana insurance ni kitu ya maana sana mujaribu so mimi niko himiza you lead the rest wenye wanakufollow you lead by example inko reporter gitasini kya wanchete kya gatembe kuriga imechinseme chiga cha Masaba North imeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara